Rete noroboti oronigo omwaziri w'ekibesa serikali ya kaunti ya Kisii Kennedy Okemwa abaga kworokia okwegena kwaye buna kibesa ekyo nkigotumeka asenjera ebwenerete asiboigo aerera buna kirakikobagwa ase mirubiro ao yamagendero ase kaunti ya Kisii. Ntokeria ngato kobakikishira buna abananchi kibesa ino ne yaraje kuri serikali ego paketumeke asenjera ekoreteki ebwenerete torengerete amangana y'isukuru umugaba no itona tutebetia mangana basari fund umwako twabaye chimilioni 3 tokse award tujete uchimprove tuchene hansi hapo chimilioni 5 nyagitari amaliogo tumweta komekia kerenga kya maliogo tago tobora ndetse nyagitari chibwete kwagachwa tomente ichinde chiri chitigarite chichiro cheito ne yamarani negendete kwagachwa na netogete kwagache ichinde ikintu gyoka ndasaba abantu bamintonkeringa tukwatanamo kere para gusem project ya rosigu ya erabuya egere tonyole value ye chibesa cheito chi contractor na chiro chito gochakarambia muno asbatu watasini batu bwatanire to kolega siamo donko basareka bako ewe gasi gokora ntobakane asega ke konyarekana bwango na ende bakolega asiere ngiya abantu baito banyagitari community health workers twabegeta senkoro yaito twabaire chibesa chiao gombanya ariko kwa wakanwa ECD projects chiskuru abalimu to bonsi to abarengereria ase budget yomwa koyo andi basi chibona tuchibegeta magendero asekere ward akurunga ward based budgeting kero mu MCA gaire 39 million agochikorera amagendero ase ward yae ntobwatsi basi kunge trade credit scheme nachiro chiko chikoena no ase byombe asoko konya abantu baito nabo igo kuringana na manifesto yo mu governor ntobwate plan yo kwagatira abantu chinyomba ekorokunga the